Buenas noches. Bueno, lo cierto es que eh, el partido empezó mal para nosotros. Yo creo que, por mucho mérito también del equipo Gran Canario, con mucho acierto en el, en el lanzamiento de tres, enseguida alcanzaron una ventaja importante, ¿no? 11 puntos en, en el primer cuarto. Y eso nos hizo ir, digamos, que a remolque prácticamente después todo el partido. En el segundo cuarto el equipo estuvo muy bien, muy bien, muy bien. Una muy buena reacción, un momento difícil. un buen trabajo defensivo, corriendo, siguiendo, luchando. Bueno, fuimos capaces de llegar al descanso con él, con el partido vivo, ¿no?, a cuatro puntos. En el tercer cuarto se volvió a repetir, yo creo, un poco del primero, con, con, con acciones de, de, de mucho mérito por su parte, de mucho acierto. Y bueno, pues a nosotros nos coincidió quizás el peor momento, ¿no? Fallamos seis tiros libres en este cuarto, creo, creo recordar. Varias acciones de tres que normalmente somos capaces de, Ya notar y afrontamos el último cuarto, pues con una desventaja de, de 13 puntos, ¿no? A partir de ahí, bueno, pues eh, fue complicado volver y, y bueno, y la victoria se la llevó el, el equipo Gran Canario. Pues me preocupa un poco que estemos deprimidos, ¿no? Y porque eh, hay, hay fallos que no son, que no son, que no son lógicos, ¿no? que tienen que ver con con yo creo que bueno, pues estados mentales, ¿no? en, en algún momento. Porque este equipo ya ha demostrado que son capaces de, de jugar y de meter esas acciones, ¿no? Y pero te respondería al revés, ¿no? O sea, lo, con lo que me quedo es con el nivel de compromiso del equipo, es que no les puedo no les puedo reprochar nada, o sea, no les puedo reprochar nada en el aspecto de lucha, de pelea, de esfuerzo, de compromiso, no es por reprochar nada. Bueno, oye, pues tener más acierto aquí, mete el tiro libre, aquella bandeja, no sé qué. Pues sí, algún error que son propios del del juego, ¿no? Entonces, eso es lo que me hace estar tranquilo, ¿no? Porque ellos eh, tienen eh, esas ganas por por hacerlo bien, ¿no? Y en ocasiones incluso eh, yo creo que sobre excitados, ¿no? Precisamente por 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 la situación de derrotas que que atravesamos, ¿no? Lo que tenemos es que reconducir eso y y y, y hacerles ver que, que, que ellos son capaces de meter esas canastas que a veces eh, fallamos y, pero bueno cuando tienes las ganas el ímpetu el compromiso ¿no? como ellos tienen bueno pues eso me hace estar más más tranquilo y lo que tenemos es que eh, cuidarlos mimarlos y hacerles ver que, que son capaces de, de ganar como lo han hecho muchas veces no, bueno, lo que vamos a hacer es trabajar y pensar en él en el siguiente partido. Como os digo siempre, lo bueno que tiene el, el deporte es que inmediatamente tienes un examen. Eh, fíjate, si nos dieran a elegir, estoy seguro de que todos los jugadores dirían que quieren jugar en, en 48 horas. Pues lo que les he dicho es que descansen, que cenen bien esta noche, que es importante, que descansen. Y mañana haremos un trabajo para preparar el, el partido del sábado, igual que el, que el sábado por la mañana.

es el gran patrimonio del, del, del obradoiro, ¿no? La gente y el obradoirismo que siempre está ahí en las en las duras y en las maduras, sobre todo en las duras, está siempre, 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 ¿no? Y eso los chicos lo saben y yo creo que ellos lo intentan, ¿no? Intentan dar lo mejor de, de sí mismos y yo estoy convencido que con todo eso el premio, y la recompensa tiene que llegar, no tiene que llegar. de la línea de tres puntos ou con maior diferenza respecto a eles. Home, está está claro, é a estadística que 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 Marco Partido nos facemos 7 28 e eles fan 14 de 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 25, non? É, eso eso é evidente, de unos teros libres, pero sen dúbida, non? Eh temos que recuperar un pouco de puntería, non? Que atemos, que atemos, non? Por eso decía que que que, que ten que ver moitas veces co co con, con ese estado, non? Pero bueno, non, é lógico que dous triples tirados por, por os nosos jogadores acaben encastrados no aro, non? Como, como a Caeceu, pero bueno, estou convencido de que só trocará. Sí. No, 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 están están todos bien, todos con, con normalidad, bueno, pues el cansancio despois del esforzo, pero Bueno, ya están trabajando Tomás y Rubén a saco para que lleguen las mejores condiciones al sábado. Sí, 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 eh así, eh que é así, eh que, é así, é que é así, o que temos que que pensar, que non nos esquecemos de facer as cousas que sabemos facelas, as fixemos, iso que temos que que que, que voltar a facer tamén é o de... Penso que é un privilexio, e dicen yo a eles, non? E eles o saben, é ¿eh? un privilexio estar aquí defendendo, esto loitando por este título tan importante que para nós, non? Cando falamos do título da permanencia, é ¿eh? que é eso, é un... É eh, un privilexio poder estar aí dentro de 48 horas, voltar a poñer a, a camiseta e voltar a salir a dar o mellor de, de nos mesmos. Estou convencido que vai a ser así. Sí, eso, que fai moito dano no, no aspecto anímico tamén, non? ten des dúas que... Hai dúas accións nese terceiro cuarto, falamos dos seis tiros libres, hai dúas accións que nos costan dous triples, non? Son doce puntos case gratis, non? E, e claro, en, en, en partidos tan asustados, non? Pois, pa, pois pasa factura. Sí, así é, así é, pero bueno, eh, xa chego que eh mirar moito máis alá, lado, pensar neso, eh non ser o camiño adecuado, o camiño adecuado agora é mirar para adiante e e como vos digo sempre e volvo a repetir, eh, temos que poner atención na tarefa e a tarefa agora é descansar ben, que descansen, que estén preparados, que limpien a súa cabeza para o próximo que que xa está aí.